bana beso dumelang ke dumedisa bana beso dumelang ke dumedisa dikgutlo tse nne tsa lefatshe borwa le boya bo tjhabela bophirima thotlo ke dumedisa bana beso ya dumedisang ke makatolle wa gogo dikatuwe makatolle wa topo tse tshweu seheletsa mangope taola e supa kopona motho le modimo wa hae makatolle o gata tsela mo eleng sikoteng o tlosa lefifi bathong a ba apese ka ganya makatolle o kene ka hare go batho thotlo ke dumedisa bana beso o motho wa tla go shebella ska le ba subscriber ke eno subscribe button o be o mongwa le loko la rona o tlo ithuta o tlo thola bophelo o tlo phela le wena o huetsebo klika mono o share o bontshe ba ba mono tsebo ke eno dinomoro ke 0682134374 ke thola la residencia plus station sa radio school ke sa September ke a thola ala mono ka matsatsi ohle ka ntlo sonta ha fela bana beso taba ya rona ke ela fela e khutshwane hore moetlo ke eng moetlo ke eng moetlo ke ba ka tshwara ditaba tse pedi tse tharo ka taba ya moetlo tabeng ya hore moetlo ke eng moetlo o phethwa jwang hobane re tlameha o phetha moetlo ho batho ba reng ba gautse moetlo ha hore ke batla re dule mono ho batho ba reng ba gautse moetlo gore ke batla re bue ka moetlo in general bana beso hore moetlo ke eng moetlo ke mokgwa le ditlwaelo tsa setjhaba gore ke batla hore le tshware mono go ke ditsela tsohle tse setjhaba se seng le se seng se phelang ka wona ho kenyelletsa le tumelo ya rona ma-Afrika ha re bua ka tumelo re bua ka religion gore se go dumelang ho sona rona re le ma-Afrika haholo ke tlo bua ka Sesotho but ke bua ka bo Afrika kaofela hore meetlo ke eng le mefuta ya meetlo e mengata mara ke tla fana ka a few yana so moetlo ke borona o kekebe wa re o mo-Afrika kapa motlotlo ka bo Afrika ba hao empa o sa phethi moetlo ke tumelo ya rona e tsamaisanang le borapedi ba rona ma-Afrika haholo ke tlo dula tabeng ya Sesotho bana betso jwalo ka ke bua Sesotho se monate se utlwahalang mono jwale tshwara pene le pampiri o ngole fatshe o ithute o siele bana ba o le wena bana betso ntwena o le leko ha le ya bane le ya timela tlameha o re fele Phoka o teng jwale bana tlamile ba tsebese ha bo bona ba tsebese Afrika taba ya pele ha re bue ka mofuta wa pele yeo le bohlokwa re hatella tabeng ena ya hore o kekebe wa re o mo-Afrika o sa phethi moetlo wa bo Afrika ke ditsela le ditlwaelo tseo setjhaba se phelang ka tsona le ho kenyelletsa tumelo ya rona so taba moetlo wa pele o moholo ke eng ke puo ya hao ke moetlo wa hao ngwaneso puo ya hao ke moetlo wa hao hobaneng ke re puo ya hao ke moetlo wa hao ha hona Basotho ka ntle ho puo ya Sesotho ha hona mofuta wa maZulu ka ntle ho puo ya seZulu ha hona mofuta wa Mapedi ka ntle ho puo ya Sepedi so puo ya hao ke moetlo wa hao ya utlwahala mofuke ya utlwahala so ke ona moetlo o boholo ke a tseba rona jwale re phela nakong tsa sekgowa bana beso but ha re ske ra jakang ka puo le ka moetlo wa rona re ske be ra jakang ka bona so moetlo ke diketsahalo tse etsuwang tumelong ya rona ma-Afrika tse re na le tumelo ya hore di tla tlosa ho itseng kapo di lokise ho itseng kapo di bolaye ho itseng ha o ka tseba moetlo wa hao mamela nna o jetswe ke nna ntwe wa tseba moetlo wa hao wa tumelo ya hao o tlo fumana hore dintho tse ngata tseo di etsang bophelong ha di hloke ngaka tse ding tsa dintho o ka iketsetsa wena ka bo wena ka ho utlwisisa jwale ntho e tlo ntabolang gore nkekebe ka e beya kaofela mefuta ena ya meetlo haholo nkekebe ka e beya kaofela hobane e tla nja nako e mengata ha re kene se re qadile ka wa pele e le mofuta wa pele wa meetlo yeo e leng setswetse bana betso mofuta wa pele eo e le ntho taba ya puo ya hao ke moetlo wa hao ska inkella fatshe
ska jaka ka puyo hao. So ha re kene tabe ya pele ka ngwana Moetlo. Taba ya pele ngwana ke taba ya Setswetse le ya ho pepa, ke taba ya pele eno ya ngwana hore ke Setswetse. Ngwana re a tseba pele hore ha lo behela Setswetse ke tla fela go ke di fitise di utlwahalo. Ho na le ntlo e tla hlongola lehlakana a dule ka mono matsatsi ya ka bang 10 re dutse Setswetseng ke Moetlo wa pele. Ya bobedi ntse re le ngwaneng ke taba ya ho pepa. Ngwana ile wa pele ha pepelwe o pepelo ha heno wena motho wa mme heno mo tswalwang teng ke taba ya pele eno moetlong wa rona. Jwale ntho tse di na le borapedi bo itseng ka hare ho tsona, ha se dintho tse etswang fela o ya ha eno ka ngwana wa pele a lo pepela teng o rute ka ngwana teng setso sa pele o se tshwarela ha heno. Ya bobedi re ka re ho tswa lehlakeng, ho tswa lehlakeng le dibitso ke ntho tse batlileng di tsamaellana. Ho tswa lehlakeng ke ha ngwana a tswa ka ntlong yane ke reng hlongwe lehlaka ka mara matsatsi a 10 a rewa lebitso ke a feta tsa ngwana ke qetile mara di ngata taba tsa ngwana. Jwale re ke dule tabeng ya lebitso, tabeng ya lebitso e bohlokwa haholo moetlong wa rona hobane rona tsoho ya rona ya bobedi re le ma-Afrika ke thehello. Era ya ba Kreste ke yane runtla le hodimong he o bone tsoho ya bobedi, yes ke ka mokgo ho dumelwang ka teng, but ya rona re le ma-Afrika ke taba ya thehello. Jwalo ka ha re tseba peleng kwana mabitso le ntho e bohlokwa haholo rona ho ya ka diboko le difane tsa rona ne re herehella ka tsela e jwalo. Mohlala re a tseba hore ka bakweneng bo Motebang ke ba baholo bo Ntsane jwalo jwalo, mabitso a kang ano ebile ne le mabitso a thusang hore le ha re kopana kae ditjhabeng ha o tseba re hona ke Motebang bitso la wa tseba re ona ke Mokwena wa heso onana ke Mphuthing wa heso onana ke legoloko la heso le nana jwalo ho ya ka mabitso. Jwale ntse re tabeng eo ya lebitso bane ke re ke yona ka Sesotho ye tsosang mofu, ke yona tsoho ya bobedi ya rona ma-Afrika eno. Ngwana ha sa hlaile o tla hlajelwa phoofolo ha ebe le hore hona le mofu ya tsoswang hae ho repotwe taba le tsela le ntho ya lebitso lena ho tlwe mono lebitso hore no ntate molo diau. Jwale ngwana ke ena re mo rehelletse ka wena mohlakwana motle jwalo wa tsuwa he jwalo dintho tsohle tseno labalabela hore o ka di fitlhella bophelong nako ya modimo be fitla o so ka di fitlhella di ntshetse pele ka di ya ukuna na monana re mo beya wena mo fe hlonono jwalo ntho tse ka ntseno e bohlokwa nthweng. Bo taba ya ho ntshetsa ngwana ka ntle bana beso, bo taba ya kgwetsa ke dintho tse teng. Kgwetsa ke taba fela ya tshireletso ngwaneng ho ya ka hore e etswa jwang ho ya ka lona. Moetlo ke ntho e le nngwe mara e etswa ka tsela tse fapane. Mohlolo mo kgwetsa mohlala ba bang ba tlo rona re sebedisa loto la nakedi, ba bang rona re sebedisa sefaya se mohlomi, ba bang rona re sebedisa ho ya ka ntho eo fela, but ke moetlo wa rona. So o kekebe wa re o mo-Afrika but o sa practice bo-Afrika ba hao. Moetlo ke tumelo ya rona ka mo re bontshang bo-Afrika ba rona ka teng, ka mo re bontshang bo-Afrika ba rona ka teng ho kenyeletsa dintho tse tshwanang le bo mathwasa. So ho thwasa ke semoya but se keneng ka hare ho tumelo ya se-Afrika. So mona re kopanya ntho tse pedi, spirituality le religion. So e re fa lefehlo kapo ho thwasa, it's a spirituality le religion, because ha ona spirituality ka ntle ho religion, ha ona religion, ha ona spirituality ka ntle ho religion. E re ke be ka tsela yeso ha ke lokisa ho batho ba tsebang ke a tseba hore ke shebeletswe ke dingaka ha ke re ha ona bongaka kapo semoya ka ntle ho religion. Bana ba Bibele ba tle se ha heno, ha ona ho tla kena thupellong ya semoya o sa tsebe se ha heno,
o re wena o mang, o tswa ho kae, ho bane le bo malome ba tla emelang taba ya neo ya hao, ho bane le bo rakgadi, ho bane le batho ba ka bontate wa hao ba o phahlele, ba o kopele leeto la hao ka moetlo, which is religion, ba o kopele leeto la hao, ba o kupise leeto la hao re le ya tleng ho le se moya sena se tsebe o tlo sebetsa. Nka e shomaela ena e teng ka hare Bible ke ile ka e bala ka makgetlo a mangata, ka mangolo a mangata. Ke hopola la sene ke e bala ka ho Luka ka mane mo ba rutuwa ba Jesu ba reng ho Jesu ha ba dutse ba bona Elia le Moshe, ba bona Elia le Moshe ba re morena go betere ha ke ikhaela motlotlwane mona ra dula, cause ne ba bona badimo ba bona mo Jesu wa tswang teng o na e paka ka taba ya Elia hape re Elia o sa le teng, but o kene ka hare ho motho, o kene ka hare ho motho empa fela batho ba ba sa bone. So a ke shumaile ne ke le ka hlalosa ntwe no ha ona religion, ha ona spirituality ka ntle ho religion. O tlameha ho phethelwa dintho tse phethelwang hae, mohlala ngwana mohlolo mo mpele o lo thwasa o lo kopa kepi hae ha malome o kopelwe hloho, ntho tse ka ntseng bana beso ho kena le ona mofuteng ona wa moetlo wa lebollo. Ra tseba hore ke tsela ya teng, ke tsela ya teng. O tla ya ha malome pele o lo batlelwa mokgahla jwalo o kopelwe. So ke yona taba eno ya moetlo e banteng, and ke dintho tse tlamehang hore re di ele hloko, re di nkelle hlohong bana beso, re di nkelle hlohong haholo, because di a bua ebile di a phela ebile di a sebetsa. Ha hona mohlang re ka reng re ma-Afrika mara re sa phethe dintho tse re buang ka tsona. Wena ntho o etsang fela ko re nna le kopo ke a le etsa, ke ikopela badimo kapo ke a leboha, ha o felle mono ho ngata ho telele. So batla ho di latelle borapedi bonana hore bo tsebe ho tsamaya le wena. Re tla ho enana bo di kgutsana tsane tse ke buileng ka tsona. Skoma ha re skoma ke hore ke ntho re tlameha ho di tseba ho skomeng moo ho na le mabitso a bontsha hore ngwana enwa ke skoma a se ka lahlehelwa le yena ho le a tseba. Jwalo ka mabitso a tshwanang le bo Tshidiso, bo Mantja, bo Malefetsane, mabitso a ka reng ao wa bona Mantja ha e be le hore ke skoma sa bana ba bangata ba fitileng e tla ba Madintja ka Pontjantja, bo mabitso a ka ngano a teng bana beso a tlamehang ho rehelwa batho banana ho ya ka moetlo wa rona batho ba batsho, ho ya ka moetlo wa rona batho ba batsho. Le barwetsana hore ba phethelwa jwang ha ba kena nakong tsa bona tsa ho ya matsatsing, re ke be ka tsela e jwalo ka moetlo wa rona eo e leng borapedi ba rona. Lenyalo la rona ke moetlo ho rona, and which is ele borapedi bo rapedisang kopano ya batho bano ba babedi hore e tsebe ho hlonolofala, itie ka sedimong, e hlonolofale itie ka sedimong lenyalo. Jwalo ka mabitso a dikgomo ke le ka bua ka ona hona mona ha o ka khutlela morao tseo tsa Sesotho ke re kgomo e nngwe le enngwe e na le mosebetsi wa teng, e na le molemo wa teng le bohlokwa ba teng. Ha re charge fela hobane re lapile, wa ifumana ha re charge fela hobane re lapile. So kgomo tseno mabitso a tsona ho hlabisa mahadi ke thapelo le borapedi bo kupisang batho bana sedimo hore lenyalo ha le tie e be selekane sena le matla, batho bana ba hodise motse, ba philise motse. Ke moetlo wa rona. Jwalo ka lefu ke moetlo ho ya ka mokgo rona re o phethang ka teng, la re o phetha ka tsela tse fapaneng ho ya ka mafuka ka malapa ka ho fapana. Ba bang ba tla o jwetsa rona mofu wa rona ha kena o kena entse tjena, ba bang ba re mofu wa rona o etsa etse tjena, mofu wa rona ho etsa etse tjena, batho ho etsa ketso eo ke moetlo wa rona. Ba bang ba ka o jwetsa rona marena ha hona re marena re patwa re shebile le boya ka bophirima ka botjhabela. Ke yona ntho e ka reng eno bofisi ba rona, bofisi ho rwala bothapo, tsela ya ho hlompha motho ya tsamahileng. So moetlo ke ntho e telele bana beso. Ha hona hore o ka ba mo Afrika o sa phethe dintho tsena. Ha hona hore o ka re o dutse o dumetse o sa phethe dintho tsena. Ntho ya bohlokwa ke batla ba mokgutshwane ho yona 0682134374 residential ke teng. Taba ye nngwe ya bohlokwa ke taba ya
ya ho kgaola meetlo. E re ke tlwelle mono ya ho kgaola meetlo ke tla etsetsa video ya teng cause e telele and which is kae ke bona le ntho ye sa kopaneng ha re batla ho ba deep ka yona. Ha re batla ho ba deep ka yona. So bana beso moetlo o dutsule jwalo and moetlo motho ya sa phethelwang moetlo wa mo bona hore go bana le ditshokodiso tse itseng bophelong ha re go tloa bosieng ba hae ngwana o tla sokodisa o tla lla o tla kula o tla kena dipetele a ntse a tswa ngwana akore o reke meriana ka ho fapana ngwana ha ona letho le mothusang ngwana le ha hola ngwana o tlo fumana wa qeta sekolo ho ba bima o thola mosebetsi kapa o thola lenyalo haholo wa moshemane le ja haholo go yena ho thola lenyalo o tswelella bophelo le ha sebetsa o fumana hore man motho o ntsa dula thurumu kapa mokhukhung wa e fumana dintho tsa ya di so lokolloe hantle until a ya ka ha bontatae a phethela dintho tseno o fumane le hona dintho di lokolleyang. So ke molemo le bohlokwa ba moetlo ono le moetlo o lokolla rona ma Afrika o lokolla bophelo o tlisa dikatleo o tlisa bophelo o balisa ho kula kore o tlosa bo madimabe o tlosa senyopotsi o tlosa senyama ntho tseo kana ko mo di etsa ko sa phethelwa moetlo ngwana o fumana re ngwana ba utswa ngwana o thijwa ka mona ngwana na a sa robala ka tlung o saile ke dintho tse bakwang ke taba ena ya moetlo ono ke dintho tse bakwang ke taba ya moetlo ono bana beso ke a leboha ska lebala subscriber 0682134374 Residencia ke teng ka mehla le matsatsi amen bana beso ke a leboha modimo wa mpolokele lona ka mehla le matsatsi amen.